Hey, I was warming up the chairs for you so, because you are very higher position, yes. You did not take this man seriously. I don't, what I saw, you're busy making fun of him and then you walked away. I saw he was meddling in my You desk. look like a Batman, what? Yes, he was coming from here. Yes, just jump up here. We didn't realize where he was coming from. Take your gun. If you say you know where he stays, then let's go find him because I don't want to argue with guys. You are drunk. Yes, sir. I don't want to talk to you. So if you say This is you the know, last time you are here. you know where he stays, let's go then. Yeah, wasanyakatha ungibukani wena? You have the Ngangibukani, right to ngangibukani. remain silent. Anything you say or do can be used against you in the court of law. Yeah, ngicabanga ukuthi batangithola la mama. Yes, sir. Thank you, sir. Yeah. Exe ye Polon ukwanothisa lokuthi Mr. Aknak njalo nje washaya letikhathi leti bo2 uyahamba. Uyabambelela. Eh. Sam, sam, sam. Ewula, eh. Sama, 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 sama. Namhla hlala phuma. Clever yena. Ukuthi kanje. Kanti mama uyami. Ngale Mr. Aknak. Awungithembi man. Ngiyana unemanga kusona. Windani manje? Indani manje? Usonzelelani la kimi? Kahle mina ngane papa yini? Hayi, ngifana nomoya. Ngifana nomoya wetabani. Hayi, hayi, ngifana nawe. Tabantani manje. Eh wena. Mana silalele. Kahle mina yaphila kahle hloko. Umoya butabani wami. We. Lokhu ngilalele nawe la senginomoya butabani. Akufana lesitayela. Ngathi ngiyakubona ngilalele ngithi why ungalaleli ubhekele wena? Why wabuyini ngisini? Aseke uma idrama kahle mina silalele. Angifani nix. But why? Why is always ngalesikhathi lesi ubala ngekhathi for 20 minutes? Khona something wrong. Ngiyakutshela. Ncena Athi de. nakubamba because mina nawe ndi-plan ukuthi sizokungena njani lapho. Nawe ndi-plan. Mina ngi-mastermind. Ngingishende. Ani. Mina lokusala konke. Ngakuthola ukuthi usuke ndani. Pinza kahle bani. Ngeke ngiphinze ngigcine ngangena. Sonzela. Hayi, yona lapha Sekufuneka zinyonyobe siside ebusuku. Ngenxa yokuthi sifuna into bamba nje. Yebo phela. La ukutshela ngendoda ngisho nasebusuku vele funa ukutshela ukuthi uyithole into emisa. Lockile, lockile, lock. Locked. Manje sitavula ngani mina kahle manje? Nehleli kakhulu abomavrash ehleli kakhoza angibonisa case yami yokuqala kwakusitokisi sena. Akwe house break. Yebo mina kahle manje ngibani? Ahlala wena. Uyati impilo. Apha siyangena la. Asha, ngathi. Asingena. Yini manje? Manje uyamthemba akuna. Awungithembi lo muntu wahlaliphi. Wathi if usiciphile ke ngakhathi ke. Sitawena njani? Nakasiphile sitawena njani? Kuyenteka futhi but yathi kuthini nayo iplan. Ithini plan? Man, relax wena sonzela la kimi, sonzela. Nayo neplan yala. Kunjani? Khona la ka trip la trip khona kona kanjani? Yini manje wase suba serious? Ngiyala inhloko yakho. Phela sithi siyatesta senda yonke lento. Manje bese usimfuco wena. Phela lapha siya-check-a everything. Kanjani lana? Uhlangane kucansi uhlakaniphile lokwemlungu la ngacabanga. Kucansi thina side stupid awubuki buki buki. Shothi kona kwakudlala nombolo 23 nebhola kwayidlala kungubani ibhola nje kona. Akubonakala ngikutshela khona into kuyasangana. Noma una 23 madoda. One. Angathi vele ugay uyamatna. Oh. Yakwasikeleni. Ha, bam 23 la. Sekumakule 23. Futhi ngenteka kube nako phela kwakho kwa. Nombhula kwasejele. Ah. Yathi uqinisile. Yebo phela. Lokho kubuhlungu lokona kucabanga ukuthi kuhlakaniphile. Amangani ukuthi thina lo 23, mina ngaswela 23 lona ngifake divide la, ngifake divide by na kuphume total lapho ngoba kona ucabanga ukuthi kuslam. Yathi thini? Asitile na 23 ngiyabona. Ibomba lento leni. Sami nyalo Awume 23. 23 noma sometimes aka 22 noma ini, but nje lokusala kwalo 23 ngawubona ukuthi wani isizathu sakhona. Sodila naye, sodila na 23. Phela mina bangibidinga ngiyisela fona adini.